Komisaun F sei submete preokupasaun husi Diresaun Nasionál Farmásia no Medikamentu ba governu atu tau atensaun. Komisaun F Parlamentu Nasionál kinta ne'e hala'o fiskalizasaun ba Diresaun Nasionál Farmásia no Medikamentu hodi haree problema ne'ebé durante ne'e akontese. Iha fiskalizasaun ne'e membru Parlamentu Nasionál observa funsionamentu servisu diresaun ne'e nian, prosesu kuantifikasaun ba lista medikamentu tinan 2025, lista ai-moruk sira ne'ebé kompañia importadór sira rejistu, no rona mós preokupasaun husi dirijente Diresaun Nasionál Farmásia no Medikamentu kona-ba menus rekursu umanu, transporte no seluk tan, nune'e DNFM bele halo monitorizasaun no supervizaun ba munisípiu sira. Ho problema ne'e, Diretór Nasionál Farmásia no Medikamentu hateten, DNFM nafatin servisu hamutuk ho instituisaun relevante sira atu hadi'a problema sira hanesan liña internet, atu nune'e bele utiliza aplikasaun mSupply la'o ho di'ak, hodi fasilita pedidu medikamentu husi postu, sentru saúde no ospitál referénsia sira, nune'e bainhira stock out iha munisípiu, Diresaun Nasionál Farmásia no Medikamentu ho Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku bele aprova no bele halo kedas distribuisaun medikamentu sira. Ba iha sira-nia sentru munisípiu para atu verifika lalais de'it eletronikamente. Depois mak mai iha DNFM para halo de'it cross check dala ida tan, depois bele aprova automatikamente ba INFPM. Maibé ami nafatin hadi'a nia lakuna sira-ne'e. Agora kestaun atraza ne'e dala ruma iha tempu, fatin jeografikamente dala ruma impaktu, ida mak internet ohin ha'u dehan. Maibé ami servisu hamutuk ho TIC, halo ona ekipa ida para atu bele rezolve iha tempu badak. Vise-Prezidente Komisaun F, Luis Ximenes Caldeira hateten, sira sei relata relatóriu fiskalizasaun ba governu, nune'e ba oin governu bele tau atensaun ba preokupasaun sira husi Diresaun Nasionál Farmásia no Medikamentu. Ne'e ohin ita fó tiha ona atu halo pedidu ba iha nasionál hodi responde ba menus de rekursu umanu no mós transporte. Depois maka husi Komisaun F mós sei halo relatóriu no mós paresér oinsá bele reforsa tan sira-nia pedidu ne'ebé iha. Atu nune'e bele hodi halo atendimentu no mós kontrola ne'ebé di'ak ba iha munisípiu sira. Preokupasoens kona-ba stock out ai-moruk ne'ebá ne'e, i depois nia lakuna sira-ne'e, ne'e bele ohin diretór esplika hotu ona ho sira-nia servisu ne'ebé halo hodi fó, fornese dezempeñu de servisu ida ne'ebé di'ak ba atendimentu liuliu liga ho pedidu ai-moruk mai iha Diresaun Nasionál Farmásia i Medikamentus. No mós liña de koordenasaun no INFPM, atu nune'e bele fornese ai-moruk, atende pedidu sira-ne'e ho di'ak hodi responde ba stock out ai-moruk iha baze. Aplikasaun mSupply Diresaun Nasionál Farmásia no Medikamentu utiliza tiha ona hodi halo aprovasaun ba pedidu medikamentu husi postu, sentru saúde no ospitál referénsia sira, maibé problema mak liña internet. Tito Silva, Zinha Lola, GMN.